Ҫавӑн пекех Игорь Комаров Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаевпа куҫа-куҫӑн тӗл пулса ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗ. Коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта регионсен экономикипе социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвне тишкерсе канашлу та ирттерчӗ. Коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта чылай регионта экономика шар курать. Чӑваш Республикинче ҫак чире хирӗҫ кӗрешме вӑхӑтра пуҫланӑ май экономика аталанӑвӗн шайне сыхласа хӑварма тӑрӑшнӑ. Усламҫӑсемпе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлеме май килни те лару-тӑрӑва тимлесе тӑма пулӑшать, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Ҫавӑн пекех юлашки вӑхӑтра чирлекенсен йышӗ чакнине асӑрхама пулать. Ҫакӑ коронавируса хирӗҫ йышӑннӑ чарусен иккӗмӗш тапхӑрне куҫма май парать. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Игорь Комаров палӑртнӑ тӑрӑх, коронавирус тапхӑрӗнче патшалӑх тивӗҫтерекен пулӑшупа регионта туллин усӑ курни витӗмлӗ. Йывӑрлӑхсем тӳссен те регионта промышленность производстви чакман. Ҫакӑ республика хыснин тупӑшне витӗм кӳрет, палӑртрӗ вӑл хӑйӗн сӑмахӗнче. Ҫавӑн пекех Игорь Комаров чир-чӗр лӑплансан реабилитаци тата профилактика ӗҫӗсене тимлӗх уйӑрса пулӑшу программисем ҫирӗплетме сӗнчӗ. Ӗҫлӗ ларура ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвӗн пилӗкҫуллӑх программине сӳтсе яврӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртессипе тимлени, республика аталанӑвӗн ҫул-йӗрне палӑртни, патшалӑх программисемпе тухӑҫлӑ ӗҫлени ҫеҫ ӑнӑҫу патне илсе ҫитерӗ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов.